khulumkha Ram Thakur Jewelers ni rongni bagui tobui phaijak subo okhoi tritiya ni kaisa kotor offer 20 April ni simi 5 May jorao offer chengnai teibo norok o offer mannai rangsak paithani per gram making charge ro 451 taka off tei diamond wo tongnai making charge ro 100% off oro ni rok mannai manai pai mani logi kaisa free gift megala ki draw bo tongnai brand new scooty tei bo tongo 9 to 5 sterling silver jewelry ni kabangma collection kasam rangsak no slaiwei katal HUID gnang rangsak manwani sep manai tei je sa dukan ni paijak kasam rangsak hallmark gnang no slaikhe 100% rangsak ni dam rojak nai Thai Ram Thakur Jewelers Central Road Udaipur Tripura jotono lamsogo